おはようございます。ミットです。ミットの部屋モーニングラジオへようこそ。今日は、10月19日木曜日ですね。皆さんお元気でしょうか？はい、毎週火曜木曜朝6時半から7時までの30分間、一日の始まりのウォーミングアップとして、30分で聞ける学びになる話をシェアしております。皆さんの一日のスタートが素敵なものになるように、目覚まし代わりに聞いていってもらえたら嬉しいです。また7時から7時半までの後半は同じ枠で英語でも話しています。この時間と同じ内容を話していますので、英語でも聞いてみたい方はそちらもお付き合いいただければ嬉しいです。配信中はですね、初見さんやコメントも大歓迎です。またラジオに関してのお手紙もお待ちしております。取り扱ってほしいトピックや、本や映画、アニメや漫画などあればお気軽に投稿してください。いただいたお手紙はですね、このラジオで取り上げてお便りコーナーとして答えていきたいと思いますので、概要欄のリンクからよろしくお願いします。それからですね、ハッシュタグミットの部屋も使って X でつぶやいてくださっている皆さんありがとうございます。ぜひね、感想や頭の整理につぶやいていってくれれば嬉しいです。YouTube のコメント欄もね、ぜひ書き込んで活用していただいたら嬉しいと思います。はい。で、私がね、感謝を込めてハートを押しに行きますのでよろしくお願いします。はい。ということで、本日ご紹介するのは、牧田善治さんの著書、眠れなくなるほど面白い糖質の話です。この前ね、社会学の話で眠れなくなるほど面白いシリーズやりましたが、今日はね、ちょっと糖質の話をしたいと思います。糖質 vs カロリー制限ということで、皆さんダイエットといえばどんな方法が思いつきますかね？カロリー制限、オートファジー、置き換えダイエットにそう糖質制限ありますよね。もうね、いろんなダイエットありすぎて何信じたらいいかわかんないって人も多いと思います。でも安心してください。私が来たと。オールマイトみたいにね、登場するミット、劇画的な、ミットがあなたの肩をね、ポンと優しく叩くんですね。何も信じられないなら、私を信じろと。ね、何を隠そうね、私も自慢できないほどありとあらゆるダイエットを試した経緯がございます。そして健康に関する本もね、いろいろと読んでまいりました。そして失敗を繰り返しながら自分が納得できて、かつ実感できる方法の一つが、何を隠そうこの糖質制限でございます。ただ、今日はね、ダイエットがメイントピックではなくて、糖質に焦点を当ててお話はするんですけれども、ダイエットやね、この先健康を考えている皆さんにもこのお話は本当にね、ぜひ聞いていただきたいと思いますので、さあやっていきたいと思います。まずですね、カロリー vs 糖質ということで、さて皆さんはダイエットするとなると、まずはね、カロリー制限を考えるのではないでしょうかと。確かに糖質、摂取カロリーよりもね、消費カロリーを多くするのがダイエットの基本って言われてますよね。でもその摂取カロリー、何食べてますか？とりあえず少ないカロリーの中でモチベーション保つために菓子パン食べてますとかドーナツ食べてますって人、やめろね、やめてね、皆さんに秘宝です。医療先進国かつ肥満大国であるアメリカはすでに肥満の原因は脂肪ではなく糖質だという立場をとっております。アメリカは日本よりも肥満人口が多いので、日本よりも古くからね、肥満解消の研究っていうのがされてたんですよね。1970年代には肥満の原因はね、糖質なのか脂質なのかね、そういう議論が行われてたんですけれども、ね、お腹についてるのは脂肪なんだからカロリー制限すれば良いのであるっていう結論になって、それがね、日本および世界に広まったんですよね。で、その結果どうなったかというと、脂肪はね、往々にしてハイカロリーなので、それを避けた結果、糖質の多い食事になってしまって、炭水化物をたくさん食べた人たちが肥満になっちゃったというわけなんですよね。そこでね、ってなったんですよ。脂肪が悪いんじゃなかったのって。で、そこで糖質にフォーカスされて、肥満の原因は脂肪ではなくて糖だったんだっていうことになったんですよね。端的に言えば脂肪が増えるから太るんですよね。そこはみんな分かってます。でもここで皆さん勘違いしてるのが、食事から摂る脂質ありますよね。あれは皆さんの体の中にある脂肪ね、お腹つまむとぷよぷよするっていう脂肪とイコールではないってことです。脂質を取った分だけ体の脂肪になるっていうことではないんだよということですね。じゃあ何が体の脂肪を増やすのかというと、それが糖質なんですね。
糖質ってあんまり脂肪と結びつくイメージないですよね。まずじゃあ体の仕組み見てみましょう。私たちがエネルギーとして利用するものってブドウ糖って言いますね。ブドウ糖は酸素と反応してエネルギーになるんですよ。だから私たちが活動する上でブドウ糖、つまり糖質っていうのは絶対に必要なんですよね。でもこの糖質が増えすぎてしまうとエネルギーに必要のない余分なブドウ糖っていうのが余っちゃうんですよ。これが血糖値が上がってる、状態ですね。まずこれを抑えるために膵臓くんからねインスリンっていうホルモンが出るんですよ。はい、いらない糖を回収しますって言ってブドウ糖をねグリコーゲンっていうのに変えて筋肉とか肝臓に運ばれます。でもね筋肉や肝臓にはねもちろん許容量っていうのがありますから、そこもいっぱいになってしまうと最後は脂肪細胞さんのところに運ばれて貯蔵されていくんですね。これが中性脂肪ってやつです。みんなね使われなかったブドウ糖はそのまま体外に排出されるのかなって期待してましたよね。秘宝です。きちんと皆さんの体内に今もなお脂肪として滞在し続けております。やだ早くチェックアウトしてって思いますよね。いつまでも延泊しないでくださいと。そうなんですよ。でも逆にねこの糖質を取らないとどうなるかというと、体内のブドウ糖が減るので貯蔵されていたグリコーゲン、さっきねブドウ糖からグリコーゲンに変わりました。このグリコーゲンをブドウ糖に戻して使われたり、あるいは脂肪を燃やしてエネルギーに変換されます。これが糖質制限をすることで痩せるっていうメカニズムですね。でもパンとか米とか炭水化物を抜くのも良くないって言われてるじゃないという方、縄文時代を思い出して、そうですよね。12000年もの間続いていた縄文時代って狩猟採集の時代でしたよね。稲作っていつから始まりましたか？弥生時代ですよね。つまり縄文時代までは人間は米を食べずにマンモスを追っかけ回して肉を食べていた時代があったんですよ。でも生きてました。つまり肉や魚、山菜や木の実を摂取していた当時は糖質の少ない生活っていうのをしてたんですよ。12000年、その間人類はねその生活を続けて健康に暮らしてました。だがしかし弥生時代になって稲作が始まり、食料がね安定的に確保できるようになりましたね。米や小麦ね、こういうのは保存も効くし、時代が進むにつれてどんどん安価で手に入るようになっていくんですね。そして食生活が変わってしまったことにより、本来人類に組み込まれている DNA とは違う食生活になっていくんですよね。そうすると肥満や糖尿病といった病気が広がってしまったというわけです。でここから何がわかるかというと、人間っていうのは炭水化物などのね糖質を摂取しなくても他の食料に含まれる微量な糖質だけで生きていけるんだよということです。そうでなければ縄文時代があんなに長く続きませんよね。途中で糖質不足でバッタバッタと人が死んでるはずなんですよ。先ほどエネルギーはブドウ糖が酸素と結合することによって生み出されると言いましたが、グリコーゲンね、この肝臓とか筋肉に一旦貯蔵されたブドウ糖ですよね。これをブドウ糖に戻せるし、脂肪だって使えるので糖質だけの食品を取るっていうのはねマストじゃないってことですよね。むしろ健康的な体を維持するのには必要のない食品だということですね。でも農業の発展で毎回ね狩猟に行くよりも水をやって待ってるだけで育つ小麦や米の方が安定的恒常的に食料を得られるようになったから、炭水化物をより食べるようになったんですと。皮肉ですよね。文明が発展することによって健康を阻害するリスクも出てしまったと。日本で糖尿病患者が増えたのって高度経済成長期からなんですよね。その時からねお菓子やジュースみたいな甘いものが誰でも手軽に手に入るようになったからです。それまでの時代ね砂糖ね、これって高価なものでしたよね。だから一般の人たちは糖を過剰摂取するっていうことは少なかったんですよ。だから健康でした。糖尿病ってね字からもなんとなくわかると思いますが、糖質を摂取しすぎると発症するリスクが高まる病気ですよね。怖いんですよ。この病気の怖いところって何と言っても一度糖尿病になると治せないってところです。それなのに国民病と言われるほど多くの人が抱えている病気でもあります。じゃあこの病気って具体的にどんな病気なのっていうと、
糖尿病って1型と2型があるんですよ。そして多くの人は2型に当たります。1型って何かというと、ウイルスとかの原因でね、膵臓からインスリン、血中のブドウ糖の量を抑えるホルモンでしたよね。これが作られなくなってしまうタイプです。だからインスリン注射っていうのを打って人工的に血糖値を下げないといけないんですよね。対して2型に関しては、生活習慣で常に糖質過剰な生活を送っていると、インスリンをね分泌する膵臓くんがねもう24時間稼働状態みたいになっちゃうんですよ。もうそうすると体内ブラック企業なんですよね。膵臓が疲れちゃって、もうインスリン出ないなりとかね、疲れたなりって言って塩のピカチュウみたいになっちゃって、インスリンの供給が追いつかなくって血糖値のコントロールができないと、そういう状況です。糖尿病ってね、この病気自体で死亡するリスクっていうのはそんなに高くはないんですけど、怖いのはこの糖尿病にかかることで他の病気にかかるリスクが高まるっていうところなんですよね。糖尿病に関する合併症から始まり、がんや脳卒中、心筋梗塞、認知症など様々な病気にかかるリスクが高まります。特に合併症の一つである糖尿病腎症っていうのがあるんですけど、腎臓の病気ですよね。人間ね、肝臓と腎臓めちゃくちゃ大事なんですよ。腎肝ね、これね、腎臓の中に入ってきた AGE っていう物質が腎臓にあるねろ過装置があるんですけど、このろ過装置の膜に穴を開けちゃうってことで起こる病気なんですよ。はい、来ました。 AGE って何ってなりましたよね。これはね、糖質とタンパク質が合体してできる糖化という反応によって、要はね、砂糖とタンパク質が焦げた状態なんですよ。これでできるのが AGE っていう終末糖化産物です。もう名前がもうね、世紀末みたいな感じになってますが、これいや侮らないでください。マジでね、世紀末みたいなやつなんですよ。この AGE、 まず怖いのがチェックインしたらチェックアウトしません。もうね、さっきブドウ糖もチェックアウトしないって言ったのに、こいつも永遠に延泊するんかいと。そうなんですよ。ブドウ糖がチェックアウトしないのはエネルギーとしてね、使用されれば消費されるので100歩譲るとしても、このタンパク質と結びついて AGE に進化したこいつはですね、我が物顔で体内に居座り続けるんですよ。あと10年延泊しますって言ってね、10年延泊する客嫌すぎですよね。しかもこの AGE はですね、老化の原因にもなってるんです。シミとかシワの原因にもなるし、血液中に滞在すれば動脈硬化ね、骨に居座れば骨粗鬆症、そして腎臓に居座ると糖尿病腎症ですよね。もう最低最悪ですもうさっさと出ていけと。で、皆さん人工透析って聞いたことありますよね。なんかよくわからんけど名前は知ってるよとね。あれは AGE が腎臓の中に居座ってろ過装置に穴を開けちゃったために、正常にねろ過できなくなった腎臓をですね、人工的にろ過してあげるっていうことですよね。でもこれ1回4時間週3回を一生続けないといけません。どうですか？もうこれだけでもどれだけ自分のね人生の時間が奪われるかお気づきでしょうか？怖いですね。はい、ここでさらなる追い打ちとして皆さんに AGE を生成する食べてはいけない食品をアナウンスいたします。体内からね、体から永遠にチェックアウトしない未来永劫延泊野郎どもですね。はい、皆さんご入場くださいって言って真っ先に飛び出てくるのが、来ましたパンケーキさんですね。ふっくらとして甘くて美味しいパンケーキ、3時間並んでも食べたい有名店がたくさんありますよね。小麦に砂糖という糖質を卵というタンパク質が混ざるとAGE、はい、ダメ、お帰りください。はい、もう一発退場ですね。ありがとうございました。はい、次に入場してきたのが菓子パンさんたちですね。はい、メロンパン、ドーナツ、激甘デニッシュ、クリームパンね、あんパンなど炭水化物、糖質ね、砂糖、そして追い打ちのように揚げて焦がす。はい、AGE まっしぐらということで皆さんも退場していただきますね。ありがとうございました。お帰りください。はい、そして次に入場してきたのはフルーツです。フルーツさんが入場してまいりました。なぜここで呼ばれたのがわからないっていうね、ポカン顔を見せておりますが、フルーツには果糖という糖が含まれておりまして、エネルギーとしてすぐにね使われるブドウ糖に対して果糖っていうのは脂肪に直接運ばれていくんですね。各駅停車だと思っていたのに急行脂肪行きっていうのに乗ってたわけですよね。はい、ということでフルーツはね、俺たち健康にいいんだぜなんて顔をしながら、その実現代はね品種改良も進んでいて、糖度の高いフルーツがどんどん出てきてますよね。
ね。糖度11とかね、糖度14とか、なんでそんなに甘いんですかっていう感じですね。これは品種改良がなされて甘く改良されているからなんですよね。縄文時代に比べて甘くて美味しいフルーツたくさん出てきました。つまりね、より糖質が高くなっているというわけで、フルーツさんも落選ということになりました。お疲れ様でございます。ありがとうございました。そして続いてジュースさんですね。これはもう言わずもがなというところですが、野菜ジュースさんも連行されてますね。そうなんですよ。野菜だけならまだしも飲みやすいようにフルーツが入っている商品も多いので、野菜ジュース、スムージーですね。結局は糖質の高い飲み物であるということが多いんですよね。はい。また人工甘味料を使ったジュースもね、かなり危険信号でございます。皆さん、カロリー、ゼロカロリーコーラだからカロリーゼロって喜んでる場合じゃありませんよ。人工甘味料ってなんで甘いのにカロリーゼロなんだろうって考えたことありませんか？はい。人工甘味料ってその名の通りね、人の手によって人工的に生み出されたものなので、人間が元来ね、体に取り込める作りではないということを覚えておいてください。じゃあ何食べたらね、食べたら何が起こるのかというと、はい、人工甘味料さんもね、未来英語遠泊野郎の仲間入りになるんですよね。はい、なんかチェックアウトしない奴ら多すぎませんかって感じですよね。はい、ね、栄養として吸収もされなければ体外に排出もされないって恐ろしいことなんですよ。皆さん考えてください。食べたものが本来はきちんと消化吸収されて排出されるはずなのに、あれまだ遠泊されてたんですかってね。これも退場案件ですよね。はい、お疲れ様でしたと。はい、そしておなじみ加工食品さんたちですね。いらっしゃいませ。こちらはもうね、常にボコボコにされておりますが、ソーセージ、ハム、ベーコンとね、どうして皆さんそんなに時間が経っても色艶よろしいんですかって感じですよね。なんであんなにピンクで輝かしい赤の色をずっとつけているのかと。ね、味付けの過程で食品添加物さんがね、生産過程のライブに参加しちゃってるからなんですよね。香料、色素さんたちもね、入っちゃってますね。ウェイってパーティーしちゃってるんですよ、生産過程の中で。ね、もちろん糖質もパーティーに参加しております。そしてね、カリッと焼いたり揚げたりされますよね。はい、AG ってどうしたらできるんでしたっけ？糖質とタンパク質がね、パーリー内してね、合体してこんがり上がったりね、焦げた状態になったら出てくるんですよね。はい、退場ということですね。お疲れ様でした。ありがとうございます。はい、そしてダークホースが入ってきました。これはプロテインさんですね。あれとね、プロテインってタンパク質じゃないのと驚かれた方いらっしゃると思います。これに関しては人工的に作られたものだからということですね。基本的に人間はタンパク質をね、肉や魚などで食べればもうこれ以上はいらないよって勝手にブレーキがかかる仕様になっていますが、プロテインね、ドリンクとかですよね、サプリメント、こういったものは味がついたりして飲みやすくもなってますから、過剰摂取になる恐れもあるということです。するとどうなるかというと、さっき大事だと言った腎臓さんいましたね。この人に負担がかかっちゃうってことですよ。腎臓はね、さっき糖尿病腎症でもちらっとお話ししましたが、タンパク質が分解された後、腎臓でその老廃物をろ過してるんですよね。でもプロテインを飲むことで腎臓を常に働かせることになるので、負担がかかって腎機能が悪くなるケースもあるっていう風に言ってるんですね。各言う私もプロテインは飲んでるんですけれども、特にね、1日を通して 2,3 回飲んでるよっていう人は、気をつけてほしいですね。あと気をつけてもらいたいのが、プロテインもね、人工甘味料や添加物を使っているものが多いんですよ。甘くて美味しいとか溶けやすいっていうものは確かに飲みやすいんですが、成分表示見てみてほしいんですよね。人工甘味料、スクラロースであったりとか、なんとかね、添加物、化合物だったりとか、もちろん粘剤とかですよね、溶けやすくするような添加物入ってると思います。気をつけていただきたいと思います。なので成分表示気をつけてみてあげるといいかもしれません。はい、じゃあ皆さん、糖質を控えると今度はどんないいことがあるのか見ていきましょう。まずは眠くなりにくくなるとね。皆さんお昼ご飯食べた後、授業中また仕事中、眠くても上まぶたと下まぶたの仰せを止められないんですって人いますよね。眠気どうして起こるのかというと、糖質の多いものを食べるとね、急激に血糖値がブーンと上がってね、するとインスリン酸が分泌されるんですよね。もうギューッとね、ブドウ糖を運んで血糖値を抑えようとします。すると今度は一気に血糖値が下がって低血糖状態になって、脳に回っていたブドウ糖が一時的に減って眠くなるんですよね。
つまり血糖値がジェットコースターのように激しく上下することによって起きます。朝や昼ご飯ね、朝のね、白ご飯パクーってね、トーストサクーってやると眠くなっちゃうよってことですよ。じゃあまあね、眠くならないためにはどうしたらいいのかというと、血糖値を緩やかに保つということになります。野菜を先に食べるとかね、聞いたことありますよね。糖質の少ないタンパク質中心にするとか、そういうことですね。すると血糖値は緩やかに上昇するので、眠くなるのを妨げるんです。ご飯どうしても食べたいよっていう人はね、ぜひ野菜先、タンパク質先に食べて、緩やかに血糖値を上昇した上でね、ご飯を食べてくださいということです。はい。ちなみにね、脳が疲れたら甘いもの欲しいなってよく言うじゃないですか。あれも嘘だって言うんですよね。もちろん、脳がね、しっかり働くにはブドウ糖が必要なんですよ。でも何度もお伝えしていますが、ブドウ糖がないとグリコーゲンがブドウ糖になるんですよね。それでも足りないと、脂肪からケトン体と呼ばれる物質が脳に運ばれますね。これは脂肪がね、分解された時に出る物質で、このケトン体でも脳はエネルギーとして使用できるんですよね。だから脳が働くのに脂肪を取らないといけないのは嘘、幻ってことなんですよ。はい、皆さん幻でございますよ。お願いいたします。はい、糖っていうのはね、薬物と同じくらい依存症があるってことなんですよね。食べてうまいっていう感情ね、あれがハイになってる状態と同じなんですよ。血糖値がブーンって上がってね、ハイになりますが長く続かないんですよね。すぐにインスリン君がね、抑制して血糖値ね、低血糖になってフラフラ状態になります。するとまた甘いものが欲しくなるって、こういうね、永遠に甘いものを求めるスパイラルっていうのにハマっちゃうんですよね。甘い商品がこの世にこれだけ溢れているっていうのは、いかに人間が依存症のあるものに抗えないかということを如実に示しております。新作のアイス、ドリンク、インスタで見た行列のできるパンケーキ、タピオカドリンク、全部美味しい、また食べたいってなりますよね。人は欲望に抗えないということを商品開発者は分かっております。そしてダイエット食品を作る人たちも、我々がダイエットしたいけど甘いものも食べたいね、ご褒美になんか食べたい、ゼロカロリーなら罪悪感ゼロって思っているのもお見通しだということですね。そして眠くなる以外にも、最近疲れやすいなとかイライラするなとかだるい、不眠気味という人もね、糖質を取りすぎている可能性を一度疑ってみてほしいんですよね。反応性低血糖という言葉ね、症状があるんですけれども、これは、血糖値が上がるとね、インスリンがギューッと血糖値を抑えますよね。一般的には血糖値が上がるのと同じタイミングでインスリン君出てくるんですよね。でもね、慢性的に糖質を取っていて、インスリンが出るね、膵臓、これが弱っていると、インスリンが出るタイミングっていうのが遅れてくるんですよ。あれみたいな、遅刻してくるんですよ。するとね、血糖値が少し下がってきたタイミングで、すいません遅れました、今仕事しますって言ってやってきて、逆に血糖値を下げすぎてしまうってことですよね。それで起こるのが反応性低血糖というやつです。これによってだるいとか疲れが出てしまうっていうことですよね。特にスポーツドリンクとか甘い缶コーヒー、ジュースなど常に飲んでいる人は、この反応性低血糖が起きやすいので注意してほしいんですよ。飲むのなら砂糖が入ってないコーヒー、水、お茶、そういうものを飲むようにしてください。一番いいのはもちろん水ですね。はい。では、老化の進行を妨げるというメリットもね、糖質制限にはあります。先ほど出てきた AGE、 終末糖化産物ですね。これはね、老化の原因にもなるとお伝えしました。糖質とタンパク質が結合して焦げた状態ですよね。つまり高温で調理すればするほどこの AGE は増えるってことです。なのでこの AGE をなるべく少なくするには、糖質を少なくして焼いたり揚げたりせずに、生で食べたり茹でたり蒸したりする調理法を使う方がいいとね。そして糖質も熱いよりも冷えてる方がまだマシなんですよ。そばで言えば、あったかいそばよりもざるそばですね。熱々の出来たてご飯は美味しいけど、AGE を考えるなら先に野菜を食べてから少し冷ましたご飯を食べるとかね。冷やご飯あんまり食べたくないとは思いますが、冷えてる方が AGE が低いんだよっていうことですよ。どうしてもね、炭水化物をしっかり摂りたいのであれば、朝昼の活動量が多い時間帯に摂取して、夜はなるべく食べない。本ではね、一切食べない方がいいっていうふうに言ってますけど、そういうふうにできるといいですよね。なぜかというと、ね、人は食べ物の消化吸収に4時間はかかるからなんですよ。だから寝る4時間前にはね、食事を終えるっていうのが理想です。
もし夜22時に夕飯食べて0時に寝ますってなったら、消化がしきれてない糖質が全部ね、脂肪特急に乗せられてまっすぐ直行便で脂肪に到達します。怖いですね。はい、ちなみにタンパク質はね、消化までに4、5時間、脂肪は7、8時間かかります。個人的には22時からね、午前2時っていうのはお肌のゴールデンタイムと言われてますよね。成長ホルモンが分泌される時間ですので、美容を気にされている方はね、この時間までに寝ようと気をつけている方も多いと思います。なので、18時、遅くとも19時までに食事を終えるっていうのが理想ですよね。はい。じゃあもう散々糖質についてね、ボコボコにしたところで、私たちは何を食べたらいいのとね、美味しいものが溢れすぎていて、狩猟採集の生活には戻れないよと声が聞こえております。はい。あなたをハイにしちゃう白い粉をやめましょう。薬じゃありませんよ。はい。同じくらいね、依存性の高いものですが、小麦粉、白砂糖ね、白米もそうですよね。代わりに、ライ麦や全粒粉ね、玄米などの茶色いもの、砂糖はなるべく控えた方がいいですが、取る場合はね、黒砂糖ね、黒糖やきび砂糖、あるいはね、蜂蜜など、そういうものを取ったらいいですね。魚肉、卵などのね、タンパク質は全然取っても大丈夫ですね。なぜかというと、タンパク質っていうのは吸収できる量が決まっているんですよ。で、余ったものは糖と違って腎臓から排出されるからです。さっきも言いましたけど、腎臓ね、だからといってプロテインがガバガバ飲みすぎて腎臓君をブラック企業みたいに24時間働かせると疲労してしまって、負担がかかってしまうよということはお話ししましたが、タンパク質は全然とっても大丈夫ということですよ。あえて言うのであれば、サバやツナとかね、イワシなどがおすすめです。サバ缶、ツナ缶ありますよね。魚はね、良質なオメガ3、DHA とかね、ドコサヘキサエン酸ですよね。EPA とかとも呼ばれる成分が取れますので、血液の循環をね、良くして動脈硬化の予防にも役立ちます。スーパーでもね、手に入りやすいですよね。なので、タンパク質と一緒に摂取することで、よりね、このオメガ3吸収も良くなりますので、サプリよりも効率よく吸収できるので、ぜひね、魚を食べていただきたいと思います。そして、甘いものが食べたくなった時に代用としておすすめしたいのがナッツです。はい、来ました。ナッツですね。私、何を隠そう、鳥の餌を食べてるのかなと言われるほど、ナッツを常に所持しております。ナッツはですね、良質な脂質とビタミンを取れて空腹も満たしてくれる万能食なんですよね。ちなみにですね、皆さん、キャラメルナッツとか油で揚げたナッツはノーでございますね。素焼きナッツにしてください。できれば塩も入っていない方がいいんですが、塩っ気のあるナッツが食べたいときはね、市販の素焼きナッツにね、塩がかかっているものね、ありますよね。ちょっと塩付きの塩味のナッツですよね。これに、もう一つね、素焼きの無塩ナッツを両方買って、塩がかかっている方に無塩ナッツを少しね、混ぜていただいて、少しだけ塩がかかっている状態のナッツをね、自分で作ると。いうと、ちょっとだけね、いい感じの塩梅の塩加減で食べられます。普通の売ってる市販の塩入ってるナッツっていうのは結構ね、塩分量が高いので、ちょっと注意してほしいと思いますね。はい。なんでね、口寂しいなって思ったらポリッとね、甘いもの食べたいってなったらポリッっていう風にね、していただければいいかなと思います。最初はね、やっぱり大好きな炭水化物を抜いたり、甘いものをね、セーブしたりするのって大変だと思うんですよ。その気持ちよーくわかりますね。私もね、炊きたてのね、白米だけをおかわりできるような人間でした。でも今、パンも米も食べなくても生きていけるなと思っております。ね、食物繊維ね、そういうものが必要なので、米の代わりにオートミール食べてるし、パスタなんてもう数ヶ月やむしろ1年以上食べてないかもしれないですね。食べたいと思わないんですよ。選択肢からね、自然と消えていきます。でも友達とカフェに行くときはパンケーキを食べます。その時はもうね、覚悟して食べますね。AGE 出るとね、AG10 年以上我の体からチェックアウトされないんだって覚悟していきますね。はい、その代わりに、普段はね、夜炭水化物は取らないし、18時以降ね、食事しません。ジュースも飲まないし、コーヒーに砂糖は入れませんと。ね。さて皆さん、糖質を知った今日から何を食べますか？ということで、いかがでしたでしょうか。この後7時からは英語でお送りいたします。日本語とほぼね、同じことを話しますので、興味のある方はリスニングの勉強でもいいですし、あるいは BGM としてお付き合いください。よければチャンネル登録、高評価、ポチッと押していただけると嬉しいです。それでは皆さん、本日も良い一日をお過ごしください。バイバーイ。
Good morning, everyone. It's Mit here. Welcome to Mit's Morning Radio in the English version. It's October 19th, Thursday morning in Japan. How are you today, guys? So you may live in different time zone, but let's enjoy this time together. Every Tuesday and Thursday morning from 7 a.m. to 7:30, I share 30 minutes of learning stories as a warm-up and hope you can listen to this as your morning alarm to kickstart your day on a bright note. So earlier from 6:30 to 7 a.m. of the first half, we have in Japanese version in the same slot. So if you're also interested in listening to this radio in Japanese version, it's more than welcome for you to stay tuned from 6:30. Oh, and I also welcome newcomers and comment during the live streaming, and of course the messages from the listeners. So if you have any topics like books, movies, anime, manga, or anything else you would like to discuss, please feel free to share, and the message box is linked in the description down below, and I will answer your messages in the future live streaming. Alright, and thank you for those who are using hashtag posting on X. I've read all of your posts using the hashtag, so feel free to use the hashtag. And of course, commenting on YouTube is also much appreciated. Then I will surely give you a like on your post. Thank you so much. So, alright. Well, today, I'm gonna introduce you the book, Talks on Carbohydrates by Zenji Makita.Alright, today we're going to talk about carbohydrate versus calorie restriction. When you think about dieting, what methods come to your mind? So, calorie restriction, autophagy, like meal replacement, and of course, carbohydrate restriction are popular topics, right? So I'm sure many of you are thinking like, there's so many diets out there and which one should I believe? Alright, not to worry, I'm here, Imagine I'm like the All Might from My Hero Academia and coming to your rescue, gently patting your shoulder and saying like, if you can't believe anything else, believe in me.Alright, so as a matter of fact, I've tried numerous diets to the point like where I can't boast about it. So I've also read various books on health, and through a series of trials and errors, I have come to methods I found satisfying and effective, which is carbohydrate restriction.So, however, today the main topic isn't dieting, but I want to focus on carbohydrates. Nevertheless, I believe this discussion is relevant to all of you who are thinking about your diet and future health. So, let's dive in. So, first thing first, when you think about dieting, the first thing that comes to mind is often calorie restriction, right? So it's generally considered fundamental to consume fewer calories than you expend in a diet. But what are you eating to keep those calorie counts low?If your answer is like, I'm eating pastry or donuts for the sake of motivation to stay within my calorie limits, then you should stop. Alright, stop please. So here's some bad news for you. In the United States, a medically advanced country with a high obesity rate, they have already taken the stance that the cause of obesity is not fat, but carbohydrate.So yes, you read that right. In the USA, where obesity has been a concern for a longer period than in Japan, there were, debates in the 1970s about whether the cause of obesity was fat or carbohydrates.So the conclusion that fat was to blame for obesity and that calorie restriction was the solution became widespread, not only in Japan but also worldwide. This resulted in many people avoiding fat and consuming a diet rich in carbohydrate, leading to obesity. Then, people thought, what? Wasn't it fat's fault? And they shifted their focus to carbohydrate now.So they realized that the primary cause of obesity was not fat, but sugar, which is carbohydrate. Now, you might be thinking like, but isn't it fat that causes weight gain? However, what many people misunderstand is that the fat you eat does not directly convert to the fat in your body.
consumed fat doesn't equal body fat, The body's mechanisms are more complex. So, what increases body fat? It's carbohydrate. You might not immediately associate carbohydrate with fat gain, but let's look at the body process. Our primary source of energy is glucose, derived from carbohydrate. Glucose combined with oxygen to produce energy. Thus, carbohydrate, which is sugar, are essential for our activities. However, when there is an excess of carbohydrate, unnecessary glucose accumulates, leading to elevated blood sugar levels. To counteract this, insulin is released from the pancreas. It essentially says we don't need this extra glucose, and it converts the glucose into glycogen, which is stored in muscle and the liver. When those storage sites become full, excess glucose is eventually transported to fat cells, where it's stored as triglycerides. It's hard to pronounce. Triglycerides. So these are your body's fat cells. So in simple terms, eating excess carbohydrate leads to increases fat. Carbohydrates may not be the first thing you associate with fat, but they play a significant role in fat accumulation. Now, you might be thinking, doesn't the body just excrete unused glucose? Unfortunately, it doesn't work that way. That extra glucose stays in your body as fat. It's like a guest who doesn't check out of your body and overstaying their welcome. Wow. Alright, so what happens when you restrict carbohydrate? Without an influx of carbohydrates, the glucose stored in your body decreases, and the stored glycogen can be converted back into glucose or used to burn fat for energy. This is the mechanism that makes you lose weight through carbohydrate restriction. Alright, but some might argue that cutting out bread, rice, and carbohydrate is not a good idea, right? Remember the Jomon period, which is the same era of the Mesopotamia period. So that's right. That period, which lasted for 12,000 years, was an era of hunting and gathering. So when did rice cultivation begin? It was during the Yayoi period. It's just after the Jomon period, if you don't that. So, which is after the Jomon period, right? So, in other words, after the Jomon period, humans lived without eating rice, chasing animals for meat, but they survived. So, during that time, when people were consuming meat, fish, wild plants, and nuts, they were living a low-carb lifestyle. So, 12,000 years, humans continued this way of life and thrived. However, in the Yayoi period, rice cultivation began, making it possible to secure food resources more stably, right? So the rice and wheat were easy to store, and they became more affordable as time went on. As a result of this change in diet, humans started consuming a diet different from what their DNA had been programmed for, leading to the spread of disease like obesity and diabetes. What it tells us, is that human can survive with minimum carbohydrate intake, relying on trace amount of carbohydrate found in other food sources. Otherwise, the Jomon period would not have lasted so long. People should have been dead due to carbohydrate deficiency, right? Earlier, I mentioned that energy is produced when glucose combined with oxygen, but there's also glycogen. This is glucose stored in the liver and muscles, right? And it can be converted back into glucose, and even fats can be used for energy. So, consuming foods with only carbohydrate is not a must. In fact, it's not necessary to maintain a healthy body.
However, with the advancement of agriculture, wheat and rice, which can be obtained more easily and affordably, became staple of the diet as they required less effort than hunting each time. It's ironic, isn't it? With the development of civilization, the risk of compromising health has also emerged. The increase in diabetes patients in Japan began during the period of rapid economic growth. So this is because sweets and sugary drinks became easily accessible from that time. Before that, sugar was quite expensive, right? So people did not consume excess sugar. So, okay, let me know. The fear of diabetes. What is the fear of diabetes? Alright, diabetes is a disease where the risk of developing it increases when you consume too many carbohydrates, which is sugar, right? The scariest thing about this disease is that once you have diabetes, you cannot cure it. That's scary, right? Despite this, many people suffer from this disease, which is often referred to as a national disease. So, what is this disease specifically? So, diabetes has two types actually, type 1 and type 2, and most people have type 2. What is type 1? So it's caused by factors like viruses where insulin is produced by the pancreas. Insulin is the hormone that regulates the amount of glucose in the blood. In this type, insulin production is reduced. So people with type 1 diabetes need insulin injection to artificially lower their blood sugar levels. On the other hand, type 2 is when a pancreas, which secretes insulin, works almost around the clock due to the lifestyle of constant carbohydrate excess. So this result ends in an overload of the pancreas and leading to a situation where it practically becomes an overworked black company within the body. So the pancreas become tired and insulin isn't produced properly and blood sugar cannot be controlled. That's the situation. So diabetes itself doesn't have a high risk of fatality, but what's frightening is that having diabetes increases the risk of other diseases. So it starts with complications and leads to a higher risk of various diseases such as cancer, stroke, heart attacks, and dementia. So one of the complications, diabetic nephropathy, affects the kidneys. The liver and kidneys are crucial for humans' body, right? So diabetic nephropathy occurs when a substance called AGE, which is advanced glycation end products, penetrate the kidney's filtration membrane and creates holes. So you might wonder, what's AGE? It's the result of the reaction known as a glycation, where the sugar and protein combine, and essentially when sugar and protein become scorched. This creates AGE. It sounds like the end of the world product, It's, its name sounds like it begins in a dystopian future, but do not underestimate it. It's a serious concern. AGE is terrifying because once it checks in, it doesn't check out. This is unbelievable, right? Glucose, as I mentioned earlier, gets used as an energy source and eventually get consumed. So, in a way, glucose checks out. But how, AGE, once created from glucose and protein, just, stick around inside your body. It says, okay, I'm staying an extra 10 years. An extended stay for 10 years is far from pleasant, isn't it? What's even worse is that AGE is also a cause of aging. It can lead to wrinkles, age spots, atherosclerosis if it stays in the bloodstream,
osteoporosis if it's lodged in your bones, and diabetic nephropathy when it resides in your kidneys. So have you heard of dialysis? You may have heard of them. So even if you don't quite understand it, that's because AGE, by residing in the kidneys and creating holes in the filtration system, hampers the kidney's ability to filter waste. Dialysis is necessary to artificially filter the waste that the kidneys can't handle. But here's the thing. You have to do it for 4 hours, 3 days a week for the rest of your life. How does that sound? Have you realized how much your lifetime is stolen away by just that? It's quite frightening. I don't want that. Right? Now, as an additional blow, I like to announce that foods that should not be eaten as they generate AGE. Okay, this is a party time. Please welcome the group of eternal lodgers who will never check out from your body. First to the stage is the famous pancakes. Yay! Those fluffy, sweet, and delicious pancakes. They are famous places where people wait in a line for hours just to eat them. Wheat flour with sugar, which is carbohydrate, and eggs is protein, mixes together, and presto, AGE. I'm sorry, you have to leave dear pancakes. Alright, next, we have the arrival of sweet pastries. Alright, maritato, donuts, super sweet Danish pastries, cream buns, okay, loaded with carbohydrate and sugar, and to make it worse, they are often fried to a crisp. So, presto, AGE, you're all out. Thank you so much. And now, it's time for fruits to enter the stage. Alright, you may be wondering why are fruits here? Well, they contain a type of sugar called fructose. Is this fructose, right? Alright, so which get transported directly to fat, unlike glucose. Did you know that? So, which is used for energy, glucose, right? That's like taking an express train to Fat Town instead of making local stops. Therefore, fruits are disqualified too. Thank you so much. You can leave fruits. Alright. Next up, we have juices. Alright, so you should know that it's one is no-brainer. Oh, and look who else has joined the party. Oh, it's vegetable juice and smoothies. Oh yes, alright. So vegetable juice can be problematic too because many of them contain fruits for flavor. Too easy to get drinks. So making them in high carbohydrate. Alright. Understandable. So, additionally, juices that are used artificial sweeteners can be quite concerning. Fox, 0 calories Coke sounds attractive, right? But artificial sweeteners, ever thought about why they taste sweet without the calories? These artificial sweeteners are not naturally meant for your body, and consuming them can lead your body retaining these eternal guests. Alright guys, say goodbye to them. Bye-bye. Alright, and then next up, please welcome the processed food. Yay! Sausages, ham, bacon. Why do you all still look so fresh even after all these days or months? Have you ever think that? The answer is that they throw a party with food additive during the seasoning process. They invite flavors and colors and the guests mingle. But, of course, and sugar. It's the life of the party. So, they also contribute to AGE, of course. So, they have to leave. Thank you very much. You can leave now. And the last but not least, an unexpected guest has arrived. It's protein drink. So, you might be wondering, why is protein here? Protein is natural, right? Well, here's a catch. Sometimes it's artificially manufactured.
So normally, when you consume protein from meat or fish, your body has a natural braking mechanism to stop you from overeating. However, when you're consuming protein like supplements or drinks, which can be artificially flavored and made more palatable, it's easy to overdo it. This, in turn, overworks your kidneys because they filter waste produced once protein are broken down. So, consuming too much protein can lead to kidney stress. Also, pay attention to protein supplements or drinks that contain artificial sweeteners and additives, which can be harmful, If you are consuming protein supplements multiple times a day, it's a good idea to be cautious. So, these are the foods that you should be cautious about to maintain a healthy diet. Alright.To be honest, I'm the one who consumes protein drinks, so I also cautious about it, especially the artificial sweeteners. Alright, so now let's explore the benefits of reducing carbohydrate. First, less likely to feel drowsy. Alright.Everyone, have you ever experienced that post-lunch, like during class or work, you just couldn't stop, the rendezvous between your upper and lower eyelid because you felt so drowsy? The question is, why does this drowsiness occur? It happened because when you consume food high in carbohydrates, your blood sugar levels shoot up rapidly.So as a result, insulin steps in to transport glucose, attempting to lower the blood sugar. Then your blood sugar suddenly drops and leading to low blood sugar levels, causing a temporary decrease in the glucose supplies to your brain and making you feel drowsy. In other words, these roller coaster-like fluctuations in blood sugar level cause drowsiness. So,If you find yourself feeling drowsy after indulging in a hearty serving of white rice for lunch or devouring a piece of toast, it's because of these blood sugar spikes. Now, how can you prevent drowsiness?The key is to maintain stable food sugar levels. So you can achieve this by consuming vegetable first or focusing on low-carb protein-rich meals. Like this way, your body sugar will rise gradually, keeping drowsiness at bay. Speaking of drowsiness, you might have heard that sweet treats are recommended, when your brain feels fatigued. Well, let me tell you,That's a myth. Of course, glucose is essential for your brain to function properly. But, as I've mentioned before, if you're low on glucose, glycogen can be converted into glucose, right? And if that's still not enough, yes, your brain can use substance known as ketone bodies, which are produced when fats are broken down as an energy source. So, the notion that your brain needs carbohydrates to function is, in fact, a myth. Oh, that's the good news, right? So, carbohydrates are addictive as drugs.That feeling like, oh, this tastes so delicious, you experienced when consuming carbs is akin to being on a high. So your blood sugar spikes and you feel euphoric. However, this high is short-lived as insulin quickly steps in to lower your body's blood sugar and leaving you feeling, shaky. This, in turn, triggers craving for more sweet foods, setting you on an eternal quest for them. Like, oh, I want to sugar more, and then after the spike later, I want to sugar more, that kind of things. So, the abundance of sweet products in the world serves as a stark reminder of how much humans can't resist highly addictive substance.
like new ice cream flavors, like popular pancake places with long line, trendy bubble teas, like everything is so tasty, and the desire to eat more never fades away. Product developers understand that people can't resist their cravings, and even though creating diet products know that we want to diet while still indulging in sweet treats, thinking that if it's 0 calories, there's no guilt. That's not the case, alright? So, look at the reality. Apart from, feeling drowsy, if you've noticed that you've been getting tired or more easily, feeling irritable, like lethargic, or experiencing occasional sleep troubles, consider the possibility that you might be consuming too much carbohydrate. So, there's a condition called reactive hypoglycemia, which occurs when your blood sugar rises and insulin comes rushing in to lower it. So normally, insulin is released around the same time as your body sugar rises. However, if you've been constantly consuming carbohydrate, causing your pancreas to weaken in insulin products, insulin might arrive late. Like it's like saying, oops, I'm running a bit late, and suddenly working too hard, lowering your body's sugar too much. So this leads to reactive hypoglycemia, which can make you feel tired and fatigued, especially for those who frequently consume sport drinks or sugary canned coffee and juices. Be aware that you're at the risk of developing reactive hypoglycemia. So if you must drink something, then opt for unsweetened coffee, water, or tea. The best choice is, of course, water. And as I mentioned earlier, AGE is an end-of-world product that can contribute to aging, right? So AGE forms when carbohydrate and protein combine and essentially burn together. In other words, cooking at high temperatures increase the formation of AGE. So to minimize AGE intake, opt for cooking-like methods that involves a low carbohydrate, such as eating food raw or boiled or steamed, rather than fried or grilled. Additionally, consuming carbohydrate that have cooled down is better in terms of AGE formation. Like for example, if you're having rice, it's better to eat after letting it cool down a bit if you are concerned about AGE. If you absolutely want to consume carbohydrate, and do so when your activity levels are high, like during the morning or afternoon, and try to avoid eating them at night. This is because digestion and absorption of food takes about 4 hours. So, it's ideal to finish your meal 4 hours before bedtime. For instance, if you have dinner at 10 p.m. and go to bed at midnight, the carbohydrate that haven't been fully digested will be transported straight to the fat store as a fat truck delivery to fat. That's quite scary, right? By the way, protein takes about 4 to 5 hours to digest, while fat takes 7 to 8 hours. Many consider the time between 10 p.m. to 2 a.m. as a golden time for your skin, because this is when growth hormones are secreted, right? So those who are conscious for their skin might aim to get a good night's sleep by this time. Thus, finishing your meal by 6 p.m. or at least 7 p.m. is ideal. Now that we've discussed carbohydrate extensively, so you might wonder, what should we eat? We can't return to a hunter-gathering lifestyle, I hear you. So first and foremost, let's stop consuming the white powder and gives us a high. Okay, no, I'm not talking about drugs, alright? But rather highly addictive substance like wheat flour, white sugar, and white rice. Instead, go for brown alternatives like rye, whole wheat, and brown rice. When it comes to sugar, it's best to consume as little as possible, but if you must, then opt for unrefined sugar like black sugar or cane sugar, or maybe honey. The protein from meat, fish, and eggs is perfectly fine to consume. Why? Because they're
a limit to the amount of protein your body can absorb, and any excess is excreted by the kidneys, unlike sugars.If you're looking for recommendation like mackerel, tuna, and sardines are excellent choices. Fish provides high quality omega-3 fatty acids, known as the DHA and EPA, so which can improve blood circulation and help prevent atherosclerosis.Fish is easy to get at the supermarket, and when consumed with protein, can enhance absorption, making it more efficient than supplements. So I highly recommend incorporating fish into your diet. And when you find yourself craving something sweet, consider nuts as a substitute.Personally, I often carry nuts to the point where people jokingly ask, if I'm eating bird food. So nuts are versatile as they provide high-quality fats and vitamins, curb your hunger, and are a great source of nutrition. By the way, caramel-coated or deep-fried nuts are no-go, alright? No-go. Instead, opt for plain roasted nuts.If possible, choose unsalted nuts. So, however, if you prefer a little saltiness, you can mix salted and unsalted roasted nuts to create a balanced flavor. When you feel the urge to snack, or desire something sweet, opt for nuts.At first, I understand that giving up beloved carbohydrate or saving on sweet can be so challenging. I genuinely understand those feelings, I used to be the kind of person who could eat extra serving of, freshly cooked white rice. But now I'm thinking that I can live without the bread or rice.I eat oatmeal as a replacement for rice because you still need dietary fiber. And it's been well over several months, perhaps maybe even a year since I last had pasta. So I no longer feel the desire to eat them. There's no longer part of my choices, actually. However, when I go to a cafe with friends, I do indulge in pancakes or sweetness. I'm prepared for it when I eat them, actually, of course. But, I'm well aware that AGEs will stay in my body for more than 10 years. So in return, I typically avoid consuming carbohydrate at night, and I don't eat anything after 6 p.m. I don't drink juices, and I don't add sugar to my coffee.Now that you've learned about carbohydrate today, so what will you eat starting today? Alright, let's call it a day. If you enjoyed my live streaming today, don't forget to subscribe to my channel and press the like button. Well done everyone! Have a great day. Bye bye!